Ma je eno, ki je še boljše. Tisto od soseda, kjer zastujem. Sem šel terjati neke denarje Hermu, ki me bo dolžil nekaj šoljkov. In na mojo srečo je bilo vino na mizi. In tako imam zdaj vino v trepki in šolde v varžeti. Ja, sem pil magarima, samo zato, da sem si pregnil. Ker nam holijo iz srca naste, tukaj življenje brez vina je tako, ko grmineštra brez soli. Vam bom povedal, kako je tu v življenju. Ne bom povedal nič, kaj že tam. Kaj, rosa je se me nekem tasijo. In zdaj grem noter. In dvakrat obrnem ključ v vrate. Jaz zato, ker beseda tako govori. Tisti, ki ima ženo ali cekine, ne močen krnjec pri vratih porine. In je moj prav. Tja večejo. Orkorjačka! Meni se zdi, ker sem prišla prav. Ja, ta je tista hiša. In ta je tista balkona, ki se me je presmejala zvezdeca z nebes. Lijepa je in krasna, kakor ena rožca za rajski vrt. Belesa mija, brez ti je sveten črni inferno. Pokazi se mi na balkon, dej. Pokazi tvoj obraz, che mi de gran amor te storim ena sospirosa serenata. Oh mi amor, si è una rosa, ti si è fior, vos moja sposa. I kaj ćete, jaz sem vas krasov, ki bi dal pozicije kot sjete. Posupi vas z rožci, ko na vse svijete. Znaste, jaz nimam vasla, nimam vaza, nimam konja, ne kariole. Nagalate mi ne da kvaza. Progo, za vas krasov, ki amor, con lepe parole. Z mano boste bolj lačne, ko me site, però boste lepe, suhe, pokorite. Z mano boste videli celi svet, come che se grande vrsak e come che se grande ospret. Oh, mi amor, si moja roza, ti si fior, bos moja sposa. Vi krasov, che imate ustke slatke, ličke glatke, očke kot due stele, cičke come due caramelle. Oh, mi amor, si moja rosa, ti si fior, bos moja sposa. Katarica mi je rekla, da bo ona odpravila z bebenedu in da ne je počakal mneti. Strela pa bolj kot gleda, Katarica ni. Jaz prej govorim reki, ko kram kres na vode in ne morem čakati. Ja, kaj te dela tisti pomci, da je še špirit na tole, ja? Ko bo treba spraviti od tle, ne bi bilo prav, da bi mi s tem konfuzionom razpival škatle. Zakaj amor mult solo et secreto? Hej, homo susperans! Gremo, homo! Ti! Ukasna jezika, pa ti govori sanjo. Nećem te vidjeti, leti staš! To je zdahamenje na spoda, ne zdolej. Njih inom prodes. Partija! Pa še sem znaš, na vse kar je na svijetu. Jer če ti me ne pestiš papir, jaz ti razpijem da me Si zastupo? Čakaj, Bratac, jaz ti nisem rekel, da hodi, ne. Samo znaš. Jaz moram prespodaj nekaj napraviti. In zato mi je potrebna samota. Kaj te bestiš cara pred kisa od moja dnevna ljuba? Zakaj veš, ki fatur? Jaz tega sem potrebna, da boš nikoli bez cara. Jaz te smečkam po imbakala. Smrti s tebe kot tekile. Kaj ima? Sem kako izvedela, da
kakšen drugem bolj zrasli rogovi, tam se bojo sigurno. Sem nam kaj zapravo v oči, ki se je začel eniren daj, eno zjaljenje te dol po balkona. In kume me je zmanjkalo, je madaljenca vzela ven in me prvin zaprla v hišo, kupar žol. No jaz se ne bom dal kar tako, ne, tako bom šel, da bom spravil vsi v kraj, po konci. Ne, se bom rajši začel po usta. Bom šel ven in bom povlekel krnec prevratih od službe. In potem bom počakal, da se ta prasica vrne domov.